Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим фембӕлд дзыллон информацион фӕрӕзты районты администрациты ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттимӕ. Ныхас цыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тыххӕй адӕмӕн хъусын кӕныныл. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй иууылдӕр операцийы райдианӕй нырмӕ кӕнынц информацион ӕххуыс, ӕхсӕнады патриотон ӕнкъарӕнтӕ хъӕддых кӕнынц. Ӕмбырды архайджытӕн ма республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй саккаг кодтой арфӕйы фыстӕджытӕ. С одной стороны, победа куется в тылу, с другой стороны, ваша работа, она перекрывает все мировые пространства, потому что сегодня ежесекундно информация ваша долетает до всех источников. Эта борьба продолжается. Надеюсь, с вашей помощью каждый внесет, вернее, свою лепту определенную, определенную. И в кратчайшие сроки одержим победу убедительную. Наши ребята вернутся домой как герои.